Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja cónibar, Septembor 4 tarík, 2021. Dec Bidec TVr tottaza hóbor loiyóre onorar sámne así, añí onorar bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Hóboror headline óilde, Rohingya ólor duara Koksbazaror foribec beci húmkir muke foijjé hoiyé Bangladecor forastrómontri A K Abdul Momin. Yahudi hókumot Israilor hélaf andolon goríbolla hoiyóre Bahrainor awam ól rastat aigiyói. Wadiye Kacmiror hálot beci hóraf. Masum Filistini ólor furamon cántipunno andolonor uore Yahudi fouj ólor guli gorónor duara ekzon masum bacca Filistini cóhid óiye. Amerikar moidde tufan edde sailabor duara, faní banor duara 48 zon hálak. Maiyafuaindor odikar loiyóre, maiyafuaindor hók loiyóre Afganistanor bítoijja mamalar moidde nak no golaibólla buli dorhás goijjé Sohail Shahin. Panciror moidde doromoro zuddó óiye, Talebanor kontrolot aigiyói hoiyóre dawa gorá zar. Noiya hókumotor elan aró ek háfta fore gorá zaibou. Hókumotor boro zimmadar Mulla Abdul Goni Beradar, mozhabi ham ólor zimmadar Supreme Leader Mulla Haibatullah Akhundzada. Kamiyabir kúcir moidde hawai fairingor duara fura Kabul háñfi uiththé. Amrullah Saleh Tajikistanor moidde dáigiyói. Aijjar hóboror tafsil óilde, Rohingya ólor harone Koksbazaror foribec mahól beci boro dóronor húmkir muke foijjé hoiyé. Goto foru bicibbar Septemboror 2 tarikor din Juktoraijjo Britenor rajdháni Londonor moidde ek mojlisor moidde házir óiyore e hotá hoiyé Bangladecor wozire háreja forastrómontri A K Abdul Momin. A K Abdul Momine Rohingyar duara Koksbazaror mahól hóraf óiye hoiyóre Rohingya ólore nizor decót firaibólla buli Juktoraijjor yani Briticor sóhozugita modot saiyé. Bahraini sorkar, Ale Khalifar sorkare doholdar Israili hókumotor sáte nizor taallukat borkorar rakónor uore fura Bahrainor awam ólor guccá zahér goríbolla hoiyóre rastar moidde lami aiccé goto cúkkurbare. Geo Newsor report mutabek Bahrainor awam óle, pablik óle Israilor sáte taallukat rakónor zoriya ba Tel Abibor moidde Bahrainor noiya sofir Khaled Yusuf Jalahmare tayin gorónor uore beci boro dóronor andolon goijjé. Andolonor moidde becabeci nara ól lagaiyé. Nara ólor dormiyanor moidde e hotá hoiyé de ki Israilor sáte taallukat rakón yián awam ólor faisala no, bolke yián Ale Khalifar moto mujrim sorkaror faisala, ziyánor sáte awam ólor hono saport nai, taid nai buli hoiyé. Andolonor dormiyanor moidde Israilor ziyán alendo asé, potaka asé, yiánore manúice zalaiyó diya asé ar thénge uijje diyó beci asé. Kabile zikir hotá óilde, yar age doholdar Israili hókumotor sáte goto 2020 salor Septemboror 15 tarikot zeéñtte sairgán dece taallukat rakíbolla hoiyóre dostahot goijjé, eçe Bahrain ekkán dec. Éttor moidde Bahrainor ba Israilor hélaf muzahara gorónor duara, andolon gorónor duara duwá nojuwan Bahraini nojuwan manúicore gereftar goríyore ziyolot dháli diyé, 3 bosórolla hoiyóre ziyolot diyé. Septemboror 15 tarikor din Amerikar sodor Donald Trumpor kucícor duara Keblaye Awalor uore kobza gorí boi táikke de doholdar Israili hókumotor sáte taallukatore bahal goríbar elan goijjé. Bahraini hókumotor zimmadar ól, yani Ale Khalifaye. Fore din bodin Israilor sáte taallukat barat asé. Tolloti Ale Khalifar hókumotor hélaf Filistini ólor saportor moidde, Keblaye Awalor saportor moidde awam óle woktan fowoktan endilla andolon gorát asé. Sáte sáte yiáno hoót asé de ki Ale Khalifar ei cukti yián Keblaye Awalor sáte goddari ar héyanot, ummote muslimar sáte goddari ar héyanot. Bahraini awam ólor endilla Filistinore ba Keblaye Awalore saport goríyore andolon goré de, andolonottú becá becí manúic ól gereftar goríyore ziyólor fisóne félai diya giyé, zarar e foijjonto becá becí manúic eén asé, zarar foribaror sáñte honó zugazug nái. Kacmiror hálat becí kacida. Hindustánor zere entezam Kacmir ziyán asé, yíanor moidde jumar dino Hurriyat rehnuma Seiyed Ali Cáh Gilanir entekalor din foreyó becí hálot hóraf accíl. Entezamiya óle pabondi lagai raikké, fura Kacmirore endilla zugazugottú bissinno gorí raikké, intarnet bon gorí diyé, endilla rastar moidde solafira bon gorí diyé. Goya ke karfiu salu goijjé fán obosta. Kacmiror entezamiya óle, yani sorkari zimmadar óle jumar din nomazor uore pabondi lagai diyé. Ziyánor dara ítarar dhor asé de ki manúic jumalla buli dola óite faille obosta hóraf goríbo, yani honókkan narabazi, sorkaror hélaf honókkan andolon gorít fare. Niuzor riportor moidde aró e hotá hoiyé de ki Seiyed Ali Cáh Gilanir gayebana nomaze janaza jumar dino hoyek zagar moidde ada gorá giyé. Seiyed Ali Cáh Gilanir góror iyó jumar din foijjonto sikiuriti entezamor moidde fouji ól diyére sil raká giyé. Seiyed Ali Cáh Gilanir foribar ólor, egana guccí ólor e hotá obizug de ki, cekayot yían de ki, Seiyed Ali Cáh Gilanir nomaze janazar moidde taráre córik óibolla ejazot diya no za. Fulicor negeranir moidde íbare dofon gorá giyé. Fulic óle ei elzamore tordid goijjé, inkar goijjé. Gazzar macriki elakat, yani fugor elakat ar mokbuza Filistinor bordari elakar moidde Israilor fouj óle Filistini masum ba puramon cántir sáñte muzahara gorédde, andolon gorédde, endilla manúic ólor uore fairing goríyore ekzon 26 bosóijja fua cóhid gorí diyé. Yáttor moidde Hamase e hotár elan goijjé de ki Filistini awam raitor cómot Lailatul Gasob namor andolon, e unuwan diyére, hedlain diyére Lailatul Gasobor Sahiyoni ólor, Yahudi ólor hélaf andolon jari rakíbo hoiyé. Filistinor Wozarote Sehátor riport mutabek Lailatul Gasob namor andolonor moidde cánti bafe ze andolon gorér, inor uore Israili doholdar bahini óle fairing gorí zon gura fua só 15 zon manúic zohóm óiye. Ítarar moidde ekzonor hálot beci hóraf, aró sair zonor hálot eto thík no. Tarforeyó 10 zon manúic añsu gesor dara buri tora mutassir óiye buli hoiyé, zinore hospitalor moidde bótti gorá giyé. Filistini elaka ólor moidde oboido babe Yahudi bosti ól bananor hélaf Gazza edde mokbuza Filistin loiyóre lagaiya bordar ólor uore fotidin andolon gorát asé. Hamasor ek zimmadar Ismail Ridwanor hotá mutabek, Gazzar ze muhasara, yani pabondi lagai raikké, inor hélaf dine raite muzahara jari táibo, zeton foijjonto niki Yahudi óle Filistini ólor uottú pabondi sorai no niza. Ar Filistini ólor uor fairingor befare Ismail Ridwane beci hora alfazor moidde muzammot goijje, ninda zanaiye. Goto haliya, yani Septemboror 3 tarikká yó Amerikar moidde beci tuwan edde ar sailab, yani fani banaiyan, Amerikar hoyek stetor moidde 48 zon hoti óiye, mara giye. New York Timesor riport mutabek, Amerikar fañs stet, zinor moidde New York, New City, Maryland, Louisiana camil asé. Inor moidde goto haliya yó tufan edde sailab endilla fani banonor dara 48 zon manúic halak óiye, aró baricor tezi 80 milimitar rekod gora giye. Fañs stetor moidde fani eddur beci óiye de manúicor dui tala bilding ólor moidde ek tala fanir nise ói giye. Bazu bazu elaka ólor moidde 5 fut, 5 fut fanir moidde dubbe. Amerikar president Joe Bidene ek boyanor moidde hotá hoiye de ki mousomi halat woktolla buli bout boro ekkan challenge. Goto haliya Septemboror 3 tarikor din Amerikar ekkan hobori habos Fox intarviur moiddé Talebanor zimmadar Suhail Shahin e hotá dorhás goijjé dé Amerika só fosímor dec ólore, tará zeno Afganistánor maiyafuaindor hókukor befare Afganistánor anduruni honó muamalator moiddé nak nogolouk, andazi nogoróuk. Shahine intarviur moiddé e hotá hoiyé dé ki, Afganistánor moiddé maiyafuaindor hók loiyóre honó somossá nái, maiyafuaindor taalim ar hamor moiddé honó osubida nái, inor ejazot táibo. Dec ólore e hotár aroz goijjé dé ki, ítara zeno mochriki rewayat sakafator uore doholandazi goríyore rewayat kalcarol ól bodolibólla bóli kucíc nogoré. Zendilla niki añára mogribi rewayat de sakafator uore honó doronor boyan nodir, honó nak nogolair. E hotá wazé dé ki, Taleban hókumotot aiccíl óti dec bidecor maiyafuaindor hókukor loiyóre hotá hoó dé tonzim óle fotidin eteraz gorát asé, sinta zahér gorát asé, Afganistánor maiyafuaindor ki obosta óibo, ítarar raits kibáfe faibo. Afganistánor mochriki elaka Panjshir elakar moiddé boro doronor zuddó óiye, céce Talebanor kontrolot aiccé bóli zana zar. Kintu Cemali Ettehad, yani Northern Allies-or torfóttu yiánor inkar gorá giyé, Talebanor torfóttu yó ofisiyali toror uore honó ekkán tosdik gorá no za. Panjshir elaka Talebanor kontrolot aiccé dé hóbor yián Kabulor moiddé foóñsonor fore fura Kabulor moiddé kúcir moiddé Taleban óle hawai fairing gorónor duara fura Kabul tottorai uiththé. Yar fore fóri toror uore Afganistánor militari cif Yakube e hotár hókum diyé dé ki, hawai fairing zeno ar gorá no zouk, honikka goijjé dé óile íbar cásti diya zaibo, ar íbar hátiyar zobto goríyore ziyólot dháli diya zaibo. Aró e hotá zana giyé dé ki, Amrullah Saleh ziba vais president accíl sabek, íba Panjshirottu dáiyore Tajikistánor moiddé giyé bóli zana giyé. Kintu e hóbor vairal ónor sáñte sáñte Amrullah Saleh ek tuitor moiddé yiánore inkar gorí hoiyé dé ki, añí aijjó Panjshiror moiddé así. Goto háliya Septemboror 3 cúkkurbar din Talebanor hókumotor elan gorónor hotábatté táil Panjshir elaka kontrolor moiddé mukammal no óiye dé yiánolla aró ek háfta fisé gorá giyé, aró ek háfta fore hókumotor elan goríbo hoiyé. Kintu e hotá wazé óiye dé ki, hókumotor ziba sorbora lidar táibo, mein cehara, íba óilde Mulla Abdul Goni Beradar óibo. Yar fore sorkarore Islamik kawanun loiyóre solaibólla hoiyóre suprim lidar Mulla Haibatullah sáb táibo. Dohár siyasi doftoror na Mulla Sher Muhammad Abbas asé, íbare wozire háreja hísabe thík gorá giyé. Talebanor torjuman ziba Zabihullah Mujahid edde Anas Hakkani Mulla Yakub ziba asé, íbare siniyar pozicon dibo bóli hóbor faa giyé. Yar fore yó kabinar moiddé, kebinetor moiddé sabek president Hamid Karzai ar musalahati kaunsilor zimmadar Abdullah Abdullah, sabek wozire azom Gulbadin Hekmatiyar só aró Afgan lidar ólore cámil goríbar hotá faa giyé. Aziyar duniyai bóror taza torin hóbor eddur. Abaró incállah zoldi onorar sámne tottoza hóbor loiyóre házir óiyum. Etón foijjonto ejazot sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.